Республикӑра коронавирус чирӗпе аптракансен йышӗ кунсерен ӳссе пырать. Хальлӗхе талӑкне вӑтамран тӑват ҫӗре яхӑн ҫын чирлет. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем хӑйсен пулӑшӑвне сӗнеҫҫӗ. Больницӑсенче вакцинаци пырать. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен бригадӑсем тӗрлӗ учрежденипе предприятие ҫитме пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пек ушкӑнсенчен пӗри тӗп хулари вуннӑмӗш шкулта пулчӗ. Шкула тухтӑрсем килнине пӗлсенех коридорта черет йӗркеленчӗ. Вӗрентекенсенчен ытларахӑшӗ хӑйсене хӳтӗлеме кӑмӑл тунӑ. Вӗсене шкул директорӗ Светлана Кумалькова тӗслӗх кӑтартрӗ. Ертӳҫӗ пысӑк коллектившӑн та, ачасемшӗн те яваплӑха туять. Вакцинаци чиртен хӳтӗленмелли чи витӗмлӗ мел тет вӑл. Вуннӑмӗш шкула хулари тӗп больницӑри бригада тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Ҫакӑ пуриншӗн те меллӗ. Виҫӗ ҫынран тӑракан ушкӑн хӑйӗн ӗҫне пӗлсе те питӗ хӑвӑрт тӑвать. Терапевт малтанах юн пусӑмне, температура виҫет, ҫын хӑйне мӗнле туйнине ыйтса пӗлет. Тухтӑрсем ковида хирӗҫ Спутник V вакцинӑпа усӑ кураҫҫӗ. Ҫавӑн пекех грипран та прививка тӑваҫҫӗ. Сӑмах май, процедурӑсене умлӑ-хыҫлӑ тума юрамасть. Вӗсен хушшинче пӗр уйӑх иртмелле. Пирӗн халӗ Спутник V, Гам-Ковид-Вак икӗ компонентлӑ вакцина. Ҫавӑн пекех эпир грипа хирӗҫ вакцинӑсем илсе тухатпӑр хамӑрпа пӗрле. Вӗсем Ультрикс ятлӑ, Совигрипп ятлӑ вакцинӑсемпе пирӗн мобильный бригада кашни кунах, кашни кунах шкулсемпе предприятисене тата организацисене тухса ҫӳрет. Ҫавӑн пек тухса ҫӳрени ҫынсен вӑхӑчӗсене перекетлет, ҫынсем хӑйсен ӗҫ вӑхӑтӗнчех вакцинаци тума май парать. Шкулти социаллӑ педагог Надежда Ларина инҫе ҫула тухма хатӗрленет. Ҫавӑнпа та вӑл прививка тутарчӗ. Ывӑл патне хӑнана кайса килес килет. Вӑл хӗвелтухӑҫ чиккинче службӑра тӑрать. Ҫавӑнпа эп хам, хама сыхлас тесе, хама хама кӑна мар, лере кайсан та йӗркеллӗ ҫитес тесе прививка тӑвас терӗм. Мӗн чул хама хамӑра шанчӑклӑ туятпӑр, ҫавӑн чул сывлӑхлӑрах пулатпӑр. Юлия Анисимова вӗрентекен те хӑйӗн сывлӑхӗ пирки шутлама хӑнӑхнӑ. Хальхинче те вӑл тухтӑрсем шкула килнипе усӑ курса юлас тенӗ. Ҫакӑнта вара пирӗн пата шкула килни питӗ меллӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн шкул икӗ сменӑпа ӗҫлет. Пире хамӑра больницӑна кайса кайма йывӑртарах. Ҫавӑнпа та врачсем хамӑр пата килни питӗ лайӑх, пирӗншӗн питӗ меллӗ. Чирлес мар тесе тутаратпӑр. Мӗншӗн тесен пӗлтӗр эпӗ коронавирус чирӗпе пӗрре те аптрамарӑм. Грипран та, гриппа та чирлемерӗм. Хальхи вӑхӑтра лару-тӑру лайӑх. Ачасем чирлени ҫукпа пӗрех. Вӗрентекенсем те чирлемеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен эпир шкулта пӗлтӗр пур учитель те укол тутарнӑ. Ҫав вӑхӑтрах аслисен те, кӗҫӗннисен те чиртен сыхланмалли ансат йӗркесене асра тытмалла. Тухтӑрсем вӗсене аса илтерсех тӑраҫҫӗ. Чи малтанах маска тӑхӑнса ҫӳремеллине калатпӑр. Алӑсене час-часах ҫумаллисене калатпӑр. Нумай пухӑнакан вырӑнсене ҫынсене тухса ҫӳреме кирлӗ маррисене калатпӑр. Конечно, вакцинаци тумаллине чӑнласах калатпӑр. Мобильлӗ бригадӑсем кирек епле организацие те ҫитме хатӗр. Вӗсене чӗнсе илес тесен ҫывӑхри больницӑна пӗлтермелле. Ҫавӑн пекех халӗ ковидран шкул ачисене те вакцинацилеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Вадим Владимиров.